Claudia Monteforte, Anna Abrami, Giancarlo Panchieri, Angiolino Ottonelli, Alba Piovani, Donata Nobile, Anna Ferrari, Adele Pini, Angelo Zambolo, Oliva Fioretti, Marisa Boccardi, Giuliano Albini, Adele Bonomi, Adriana Renghini, Ornella Gheda, Pietro Ferrini, Gianfranco Dabrazzi, Renato Arianti, Anna Fortunato, Marisa Rampini, Giacoma Barbariga, Giulia Bettoni, Roberto Frizza, Adriano Bettini, Angela Stanga, Luigi Spagnoli, Marina Bonfieni, Rizzi Franca, Mirella Bedussi, Pierino Tabladini, Ugo Olivini, Angela Belli, Laura Abbiati, Maria Damini, Alessandro Zambelli, Giovanni Battista Fontana, Maria Perdini, Emilio Ventura, Luigi Pramotton, Rosa Zanola, Antonio Favalli, Marco Facchetti, Mirko Grossi, Giovanni Bariselli, Alessandro Micherlucci, Giancarlo Manenti, Delfina Cavinato, Carlo Venturi, Pierina Marelli, Maria Quattri, Pietro Antonelloi, Teresa Bossini, Cesarina Angoli, Iolanda Casoni, Lucio Cavalli, Vittorio Grassi, Giuseppe Papetti, Cesarina Angoscini, Francesco Lopa, Maria Valentina Di Stefano.